Здравствуйте! С вами передача «Цветы в гостиной» и я ее ведущая Марина. И сегодня мы будем поздравлять Моисеева Николая Яковлевича. 19 апреля он отметил свой юбилей – 55 лет, 34 из которых он отдал трудовой деятельности в ПТО города Канаша, где по сей день работает осмотрщиком вагонов. Неоднократно он был награжден благодарственными письмами, почетными грамотами организаций и республики. В трудовом коллективе его уважают и ценят. А в нашей передаче его поздравляют супруга Людмила Васильевна, дочь Ирина, зять Руслан, внуки Дарья и Максим, близкие и родные. Желают ему крепкого здоровья, успехов, а главное – благополучия в семье. Пятерки аж две у тебя в юбилее. Однако тебе этот возраст не дашь. За здравные тосты прочесть веселее должны мы. А ты, юбиляр милый наш, речами такими в душе наслаждайся. А завтра за дело опять принимайся. Ведь ждут горизонты и манят мечты. Объять необъятное сможешь ведь ты. Какие там годы, а сколько азарта. И твой юбилей станет символом старта. Решайся, рискуй, увлекайся, дерзай. Умей побеждать и других восхищай. Эту песню дарят Николаю Яковлевичу его близкие. Мӗн сунартавансене, мӗн калартавансене, чун-чӗре хушнипе ал парартавансене. Час-часах тӗл пулса йӑпанса калаҫар, хӗвелпе ӑшӑнса пӗрле пурӑнар тӑван. Тӑван таварпа пиҫнӗ тенӗ ӗлӗкрен, тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре ыйтнипе сунар тӑвансене. Тӗнчене ҫутатар, ҫӑлтӑр пек ялтӑрар, пӗр ҫулпа ҫеҫ тӑван, такӑнмасӑр утар. Тӑван тӑварпа пиҫнӗ тенӗ ӗлӗкрен, тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурнас савӑнса, юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре хушнипе тав тӑвар тӑвансене. Тӑванлӑха упрар, телейшӗн савӑнар, пӗр-пӗрне юратса ӗмӗр пулӑшар тӑван. Тӑван тӑварпа пиҫнӗ тенӗ ӗлӗкрен, тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре ыйтнипе пуҫ таяр тӑвансене. Куҫран куҫа ҫеҫ пӑхса ӑшшӑн ял-ял кулар, савӑк юрӑсем пӗрле шӑрантарар тӑван. Тӑван таварпа пиҫнӗ тенӗ ӗлӗкрен, тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Тӑван тӑварпа пиҫнӗ тенӗ ӗлӗкрен, тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр-ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. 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 И на сегодня это все. Ждем от вас новых заказов. Приходите, удивляйте и радуйте своих именинников. А я с вами прощаюсь. Удачи, здоровья и счастья вам.